rými á tiltekt. Frábæru systema geymsluboxin eru nú fáanleg í Netto. Skemmtilegt skipulag með snjöllum lausnum frá systema. Netto. Hræsingar og kostakjör. Komið sæl og verið velkomin í 21. þátt sjónvarps Víkurfrétta á þessu ári. Í þættinum slávast við í för með kraftmiklu hjólreiðafólki úr Garði og Sandgerði. Við tökum hús á slökkulistjóra og hafnarstjóra Reykjanesbæjar og þá förum við á viðamikla flugslysæfingu á Keflavíkur flugvelli þar sem blóðið rann og eldar brunnu. Við fáum einnig fréttapakka frá Suðurnesjum en við hefjum leikinn á hjólreiðum. Þorvaldur Danielsson stofnaði samtökin Hjólakraft og býður upp á reiðhjólaæfingar fyrir ungmenni á nokkrum stöðum á landinu. Sjónvarp Víkurfrétta kíkti á æfingu í Sandgerði á dögunum, þar sem saman voru komni hressi krakkar úr Garði og Sandgerði. Ein þeirra Elísabet Helga Jónsdóttir, nemandi níunda bekk í grunnskólanum í Sandgerði, sem hjólaði lítið áður en núna farin að hjóla reglulega eftir að hún byrjaði að æfa með Hjólakrafti. Hafðurðu verið að hjóla eitthvað áður en þú byrjaðir í Hjólakrafti? Ekki mikið, en þetta reyfum hann aðeins áfram. Og hvað hjólið er langt á hverju æfingu? Það er mismunandi hvað tíminn býður upp á og hvað við viljum hjóla. En það er eins og ef við viljum ráða þá reynum við að hafa sem lengstar æfingar. Eins og daginn þá var það 30 km. Og ertu búin að skipuleggja að vera með ykkur í keppni í sumar? Já, allan á gullhringnum og stefni á að taka þátt í fleiri mótum sem þjálfarinn bjóði upp á. Og hvað er það sem er svona skemmtilegt við að hjóla? Örugglega bara að náttúrun og sjá umhverfið svona í hraðari heldur en þegar maður gengur. Æfingarnar í Sandgerði og Garði eru tvisvar sinnum í viku og þá kemur Þorvaldur akandi með nokkur reiserhjól með sér. Út af hvað gengur starfi hjá Hjólakrafti? Það gengur nú bara helst út af það að fá krakkar svona til að koma út að leika. Það nú mest það að reyna að nýta þessu orku sem að menni það til og svona gera eitthvað skemmtilegt uppbyggilegt. Það nú svona aðalmálið, fyrst og síðast. Já, það er þannig að ég fer tvisvar í viku á hvernig einasta stað og það tala svo rakstur sem fylgir þessu og það vill nú til að Toyota hefur lagt mig lið og ég er með hennan ágæta bíl sem ég kom einmitt á með öll hjólin á og þetta eru talsvöð ferðalög, tvisvar viku í Grindavík, tvisvar viku í Sandgerði og Garð, tvisvar viku á Selfoss og svo framvegis. Það er reynd að vera aðeins minna á Egilsstaði en þar ég með svona samstarfssamning við ungmennafélag sem að sér æfingar fyrir mig og þetta er náttúrulega, þetta snýst ekkit bara að hjóla. Hjóli er náttúrulega bara verkfæri til þess að gera svo margt annað, bara að koma sér að stað upp úr hjólförunum sem maður er kannski bara í. Við höfum öll okkar svona lífsmunstur einhvern veginn og stundum þar bara að brjóta þau upp og ég held að hjóli sé bara mjög heppileg leið til þess. Og svo erum við bara að spjalla daginn og veginn, svo gengur. En hvað er svona skemmtilegt við að hjóla? Það er bara þessi frelsistilfinning, fyrst og síðast. Maður er bara alveg ótrúlega frjáls á hjólinu, einhvern veginn, engum háður einhvern veginn. Og það er nú þannig, ég lasaði einhverju bók einhvern tímann, að krakkar hafa svo gaman á hjólum. Ég sjáðu krakkar sem eru að læra hjólafískipti, þau eru nú óstöðandi, vil ekki koma inn. Og það er vegna þess að þetta er eiginlega að fyrsta sem þau fara án mamma og pabba. Og þau eru leiður búin að ná valda þessu, þá geta þau farið sjálf svona fyrir húshornið og jafnvel láti sig hverfa pínu. Þannig að ég held að sé bara svo tilfinning sem að við sækjum öll í á einhverjum svona tímapunktum. Og það er það sem gefur svo gildi. Í þessum hópur krakkar úr Sandgerði og Garði, já. Ertu með hópa víðar á landið? Já, ég er í Grindavík og Selfossi og í bænum á nokkrum stöðum og svo á Egilsstöðum. Það er svona nýjasta afkvæmið er eiginlega þar. Og ferðu sjálfur þanga? Já, ég er að fara einmitt á morgun, bara annað kvöld og gefa mig út á morguninn. Þannig að fer bara yfir nótt og tek tvær æfingar með þeim. Það er svona síðasta æfing fyrir Vá. Ég var að senda þeim einmitt svona reisera til að prófa. Það er ekki til mikið að reiserum á Héraði. Og það er mikil spenna í loftinu þar. Góður hópur, þéttur hópur.
við sjáum að þú komst með hjól með þér. Já. Hvernig gengur að fjármagna svona verkefni? Það gengur alveg svona sko. Það ekkert alveg frábært en hérna það einhvern veginn, ég held að þetta fari nú alltaf langt á góðum vilja. Þú veist, þetta náttúrulega bara þannig verkefni einhvern veginn að það svona, þetta fer svolítið í sjálft sig ennþá og hérna, eins og með allt held í frumkvöðlastarfa þá getum við ekki verið á neinum launum svona framan af og verður bara svona trist á guð og lukkuna. En ég hef alveg trú að þetta gangi upp. Það svolítið þannig. Og þið hafi verið með í WOW Cyclothon. Já. Er eitthvað komið reynt hvað þið verið með mörg lið í ár? Nei, sko, það ég skráði inn hérna í bjartsýniskasti einhver 18 lið og mér sýnist þið vera bara detta nokkurn inn í þann fjölda. Það gæti þó verið, það einhverjir krakkar sem hafa verið að fá meldingar frá fóruldrum sínum um það að hérna, fólk sé eitthvað þreytt á grámanum hérna heima og vilja fara í sólina og fólk jafnvel að bóka þessum tíma. En ég hef heyrt á einhverjum krökkum líka að þau ætla ekki að láta þar við sitja og eru að beita öllum bellibröðum heima og ætla að fá hérna, fríunum hnikað. Þannig að hérna, ég veit, 15-18 lið einhverstaðar á þessu bíli og það náttúrulega með bæði hérna, krökkum og sjálfsögðu fullorðnum fylgdalið því að einhverju þurfa að sjá hérna, að vasku upp eins og það stendur. Yfir 500 manns tóku þátt í umfangsmikilli flugslysaæfingu sem haldin var á Keflavíkurflugvelli nýliðina helgi. Æfingin ein stærsta hópslysaæfing sem haldin hefur verið á Íslandi og eru æfingar sem þessar mjög mikilvægar heildar viðbragðskerfi Íslands hvort sem flugslys eða önnur hópslys að ræða. Isavia heldur utan skipulag æfingana en mikill fjöldi annarra viðbragðsaðila kemur að þeim. Svo sem starfsmenn flugvallarins, lögregla, slökkvilið, sjúkraflutningsaðilar, starfsmenn sjúkrahúsa, almannavarnir, björgunarsveitir, rauðikrossinn, prestar, rannsóknaraðilar og fjöldi annarra. Flugslysaæfingar sem þessar eru að jafnaði haldnar á 4 ára fresti á hverjum flugvelli á Íslandi þar sem starfrækt áætlunarflug. Og hefur Isavia haldið við 40 flugslysaæfingar frá árinu 1996. Sett var á svið flugslys þar sem þota með 150 einstaklinga um borð lenti utan vallar vestan við suðurenda norður-suður flugbrautarinnar á Keflavíkurflugvelli. Vettangurinn var gerður mjög raunverulegur en kveikt var í bílflugum til að líkja eftir flugvélabúk, sjúklingar voru farðaðir og allt gert til að gera hann sem líkastan raunverulegu slysi. Hvað átti í raun að hafa gerst hérna í dag? Hér átti að hafa það var flugvél með þota með 150 farþega sem að tilkynnti hita í hreyfli og það var sem sagt ástand sem að varð svo verra og verra endaði með því að það átti að kviknaði í hreyfli og svo brotlent hún hérna rétt fyrir utan braut með 150 farþega um borð. Hvað eru margir sem koma að þessu? Það eru allt í allt 500 manns, eitthvað yfir 500 manns sem taka þátt. Þetta eru viðbragðsaðilar, það er starfsfólk Isavia, það er starfsfólk, það eru björgunarsveitirnar hérna allt í kring bæði hér á Suðurnesjum og úr bænum. Það eru læknar, heilbrigðisstarfsfólk. Slíta þessu hérna, við erum að fylgja þær út, það má ekki taka myndir hérna inni. Það banna að taka myndir hérna inni? Yes. Þú eru bara pakka og koma með okkur. Þegar hér var komið sögu voru flugvallarverðir að fylgja eftir fyrirmælum að koma aðgangshörðum fréttamanni út af flugvallarsvæðinu. En fréttamaðurinn hafði skömmu áður ónáðað fulltrúa að rannsóknarnefnda flugslysa við störf sín. Allt í þá æfingarinnar, en fréttamaður Víkurfrétta var fenginn til að taka þátt í æfingunni. Hvað geturðu sagt mér þessa vél sem fór hérna niður? Upptökin. Það rétt að það hafi verið eldur í vinstri hreyfli? Er engar upplýsingar að hafa? Geturðu sagt mér eitthvað þessa vél? Nei, ég get ekki sagt henni. Viðtalið við upplýsingafulltrúan urðum við því að klára utan flugvallagirðingar. Þá máttu bara ná í bílinn, bara koma með hann hérna upp á. Ja, það verðast virka öll öryggiskerfi hérna hjá ykkur á þessar æfingu. Okkur bara hent út af svæðinu með það sama. En við vorum staddir í umfangi þessar æfingar. Hversu umfang sem ég geður þetta? Já, það eru 500 þáttakandur, eitthvað yfir 500 þáttakandur hérna og við erum, það eru viðbragðsaðilar frá Isavia, það er frá heilbrigðisstofnunum hérna á Suðurnesjunum og úr bænum, björgunarsveitir, björgunarsveitir hérna allt í kring og sömuleiðis af höfuborgarsvæðinu öllu. Rannsóknarnefnd samgönguslysa er hérna komin, þeir koma strax á vettvang til að gera frum rannsókn, lögreglumenn
og allir helstu viðbragðsaðilar, læknar, prestar, Rauði krossinn, þetta er rosalega umfangsmikið og æfð öll viðbrögð við öllu og það er hérna... Ja, þið reynið að hafa þetta eins raunverulegt og mögulegt er? Já, við gerum það og það er eins og við sáum í söfnunarsvæði Slasara, það sem okkur var hent út, þá hérna var sjúklingar farðaðir og læknar þar og prestar og til þess að greina sem sagt, hvert á að senda hvern. Svo er það þá raðað í sjúkrabíla eða sjúkraflug eða þyrlu eða eftir því hvernig það er metið. Og það var sama að segja vettvanginn, hann var mjög raunverulegur. Já, hann var alveg sérlega raunverulegur núna, mikill metnaður í vettvanginum. Það var gerður grafin skurður eftir eins og ef að flugvélin hefði lent þarna í sandinum. Það voru alvöru hlutar úr flugvélum, svo bílar þar sem kveikt var í. Rúta til þess að líka eftir flugvélabúk sem að björgunarmenn söguðu inn í. Önnur rúta sem að fyllt var reyk og svo framvegis. Og þetta er eitthvað stærsta æfing sem haldin hefur verið hér á landi. Hversu oft eru þið að æfa þessi viðbrögð? Það er svona umþabil á 4 ára fresti á hverjum áætlunarflugvelli. Þannig að þessi hér á Keflavíkurflugvelli var síðast haldin æfing 2012. Og þessi hérna, og það er auðvitað þetta er auðvitað stærstu æfingarnar sem haldnar eru hér á Keflavíkurflugvelli. Og þetta er ein stærsta hópslysæfing sem haldin hefur verið á Íslandi. Því auðvitað er þetta eru nákvæmlega sömu viðbrögðin sem eru æfð, hvort sem er að ræða rútuslys, flugslys eða hvað annað. Þannig að þessar æfingar eru mjög mikilvægar til að samhæfa alla viðbrögðsæðina. Styðjum öflugt atvinnulíf, menningu, mannlíf og íþróttir á Suðurnesjum. Bókaðu bílinn þinn á bílahótel og láttu dekra við hana með að hún ferðast. Bílinn býður þín svo tandur heitt við heimkomu, beint fyrir utan. Bílahótel.is Byrjaðu fríð fyrr og njóttu lífsins. Keflavíkur flugvöllur. Árið 2015 var ár breytinga hjá Brunavörnum Suðurnesja, en þá var stigið stórt skrefin í framtíðina þegar rekstraforminu var breytt í byggðasamlag, en stofnaðalar þess eru Reykjanesbær, Sandgerðisbær, Sveitafélagið Garður og Sveitafélagið Vogar. Slökkulið Brunavörnum Suðurnesja er eitt 4 atvinnuslökkuliða á Íslandi. Þar er staðinn vakt allan sólarhringin og sinna Brunavörnum Suðurnesja á 3000 útkalla á hverju ári. Þar eru sjúkraflutningar stærstir og nú svo komið að 10. hvert útkall sem sjúkrabílar Brunavarna Suðurnesja fá er í flugstöð Leifs Eiríkssonar. Sjónvarp Víkur þetta ræddi við Jón Guðlaugsson slökkviliðsstjóra. Hverju breytti það að færa rekstur Brunavarna Suðurnesja yfir í byggðasamlag? Það breytti bara öllu. Nú þetta rekið sem eins og hvert annað fyrirtæki. Við erum komnir á góðan skrið með reksturinn að því leitinu til að uppsafna skuldir og fjárhagsvandi til margra ára og áratuga að hann var gerður upp. Sveitarfélögin tóku mjög myndarlega á því og stofnuði þetta byggðasamlag skuldlaust og með liðlega 300 milljón króna eigið fé. Þannig að það var mikil breyting á þessu. Hvernig er svona umfang Brunavarna Suðurnesja? Hvað er þetta stór og mikil eining? Við erum með 2 slökkvistöðar. Það er slökkvistöð hérna í Reykjanesbæ og svo í Sandgerði.
Það eru í dag 42 slökkviliðsmenn. Þar af eru 25 í fullu starfi og hinn í hlutastarfi. Þetta svona í mannskap og síðan eru við náttúrulega með bíla, tól og tæki. Sjá náttúrulega brunavarnir, eldvarnar eftirlit, sjúkraflutninga og sjúkraflutninga á svæðinu. Nú hefur sjúkraflutningum fjölgað mikið, frá árinu 2000 þegar voru 1200 og í fyrra komnir upp í 2200 rúmlega. Er þetta bara þróunin, er þetta alltaf að aukast? Já, það má alveg segja það. Þetta er þróunin og það sem við erum að sjá á þessu ári, að það stefnir í að þetta verði algjört með þetta ár. Þróunin hefur verið þannig undanfærin ára að yfir sumatíman hefur sjúkraflutningum fækkað. Það eru sumafrí og annað og það er svona dalar aðeins yfir sumatíman. En við erum að sjá það núna með auknum fjölda ferðamanna að það er ekki fækkun yfir sumamánuðina, jafnvel frekar fjölgun. Mér sýnist að það sé bara tíundi hver sjúkrabíll, hann fari í flugstöðina? Já, það er hérna, við förum 3-4 ára eftir tíman, þá voru svona 2-3% af heildar útköllum í flugstöðuna, í fyrra voru það 9%, það sem afir þess árið þetta komið í 10% og verður sennilega meira en það þegar að suma trafíkin er komin inn. Þannig að það er veruleg fjöldi og við getum tekið sinn dæmi að þetta er sami útkalla fjöldi eins og er í Garð, Sandgerði og Voga samtals. Segðu mér aðeins frá slökkviliðinu, þetta er hópur sem er búin að vinna þetta lengi, það er ekki mikið starfsmannavelta hjá þér. Hún er sára lítil, þetta er sko alveg eðal drengir allt saman sem að hérna vinna, öflugur hópur, meðal starfsaldur fastraðuna starfsmanna er komin yfir 16 ár, þannig að starfsmannaveltan er sára lítil og í þessu sko, þegar maður segir það að þetta sé 16 ára þá getur fólk átt að sjá því hvaða er gríðaleg reynsla sem maður býr hérna baki og þessi starfsemi er þannig að ef að það er að eiga fullt af tólum og tækjum og bílum og húsnæði og hafa það allt mjög fínt en ef að mannöðurinn er ekki í lagi og að mannskapurinn er ekki í lagi og reynsla sem þar er á bakvið að þá er hitt allt eins í svirði. Það byggir allt á góðum mannskap. Fyrsti farmurinn af hráefni fyrir nýtt kísilmálmu er United Silicon í Helguvík kom til hafnar í vikunni. Var að ræða tæplega 6000 tonn af kvars sem er steintegund og meðal grunnefna sem notuð eru við kísilmálmvinnsluna. Í næsta mánuði munu sendingar af öðrum hráefnum berast og í lok júní er gert ráð fyrir að prófanir á kísilverinu hefjist. Farminum var skipað upp í höfninni í Helguvík og uppskipunin markar tímamót þar sem er að ræða fyrsta hráefnið fyrir iðnaðarframleiðslu í Helguvík. Fyrir hugu starfsemi United Silicon er þegar farin að hafa áhrif fyrir hafnasjóð Reykjaneshafnar. Sjónvarp Víkurhreta ræddi við Halldór Karl Hermannsson, hafnastjóra Reykjaneshafnar, í Helguvík í vikunni. Já, það má segja það. Það eru mjög mikil tímamót því að nú erum við að fá í höfn fyrsta skipi með hráefni fyrir iðnaðarvinnslu í Helguvík. Og það er þetta hérna, kvars. Það er búið að bíða svolítið eftir þessu. Og þar að leiðandi myndi ég segja að þetta markar vonandi upphafi að breyttum tíma varðandi hafnarsvæði hérna í Helguvík og það tekjur sem skapast af því. Höfnin hefur verið svolítið milli tannanna fólki, það er mikið talað um skuldir og annað en þetta er kannski svona liður í því að snúa þeim málum við. Já, það má líka rekja þá skuldasöfnun í þá uppbyggingu sem hefur átt sér stað meðal annars hérna á iðnaðarsvæðinu í Helguvík. En það er náttúrulega grunnforsenda fyrir því að hægt er að auka þennan innflutning sem við erum að horfa á upp á því hérna. Við erum búin að jafnframta að byggja upp innviðina hér í Helguvíkuhöfn þó mikið vanti en þá á til þess að sé fullnægjandi. Við vorum til dæmis á fundi með þingmönnum kjördæmisins í gær ásamt þeim ráðherrum sem að tengjast því og þar kom fram mikill vilji hjá þeim að leggja sitt að mörkum til þess að við getum klárað þessa uppbyggingu
til þess að við séum í stakkbúnin til þess að þjónusta þau kísilver sem eru að fara á stað hérna núna bara á næstu 2-3 árum. Það hefur svolítið skort á stuðning frá ríkinu einmitt við þetta verkefni. Hvað voru þið nákvæmlega að ræða við þingmenn og ráðherra? Okkur hefur kannski fundist við mátt fá meira bakland en til dæ, gæti svo sem legið að hluta til einhver miskilningu þar á bakvið. En það sem við vorum bara að fara yfir að undanfarin 20 ár hafa menn verið að tala uppbyggingu hér í Helguvík og þegar maður tala lengi sama hlutin þá vill hann oft verða hálf marklaus en nú bara komið að þeim punkti að úlfurinn kominn. Við höfum núna 2 ár hámark, 2-3 ár til að gera klárt til að geta þjónusta þessi kísilver þeir sem munu í framtíðinni skapa okkur, ekki bara hér á þessu svæði heldur bara landinu öllu töluverða tekjur og búi hæginn fyrir okkur til framtíðar. Ferðasumarið hafið að fullum krafti á Suðurnesjum. Flestir koma og fara ferðamennir Keflavíkurflugvöll. Það síðan mismunandi hvort þeir taka bílaleigubíl eða setjast á reiðhjól á ferð sinni landið. Lúxusnekkja rússneska milljarðamæringsins Andrei Melinchenko hafði viðkomu í Keflavík á dögunum. Flei hans minnir meira á kafbóta en lúxusnekju og kostaði smíði hennar 36 milljarða króna. Í snekkjunu sem ber nafnið A meðal annars sprengjuhelt gler, 3 sundlugar, 3 hraðbótar en 2 11.000 hestafla vélar knýja hana áfram. Til samanburðar eru aðal vélar í nýjasta varðskipi Íslendinga, Þór, 6.000 hestafl hvor. Hönnuðir snekkjunar eru Philip Stark og Martin Francis. Stark hefur hannað allt frá mótu hjólum til hótela. Ástæða komu snekkjunar til Keflavíkur var að 3 farþegar borð voru á leið elendis með einkaþotu frá Keflavíkur flugvelli. Myndirnar af snekkjunu voru teknar á ytri höfninni í Keflavík. Í fyrsta sinn í áraraðir mælist atvinnuleysi á Suðurnesjum ekki það mesta á landinu. Samkvæmt tölum Vinnumálastofnunar var atvinnuleysi á Suðurnesjum í apríl síðastliðnum 2,6%. Atvinnuleysi á landinu öllu var 2,5% í apríl og var mest á höfuðborgarsvæðinu eða 2,7%. Minnst var atvinnuleysi á Norðurlandi vestra eða 1,4%. Ólafur Ragnar Grímsson, forseti Íslands, flytur hátíðarræðuna á hátíðarhöldum sjómannadagsins í Grindavík sunnudaginn 5. júní næstkomandi á sjóaranum Síkáta. Hátíðarræðan verður væntanlega ein af síðustu embættisgildum forsetans en hann lætur af störfum í sumar. Boeing 767 þóttu Icelandair á leið frá Keflavík til Boston í Bandaríkjunum var snúið aftur til Keflavíkur skömmu eftir flugtak síðdegis á laugardag þegar hjólabúnaður vélarinnar vinstra megin fór ekki upp eins og hann átti að gera. Þóttan lenti svo aftur á Keflavíkurflugvelli 2 tímum eftir flugtak án vandræða. Að ræða nýja breiðþóttu í flota Icelandair en bílanir hafa verið tíðar í búnaði hennar síðustu daga. Íbúar innri Njarvíkur halda rusladag í innri Njarvík næstkomandi laugardag 28. maí. Þá var ætlunin að tína upp ruslum allt hverfið og enda svo dagsverkið með grillveislu sem verður við Akurskóla. Rusladagurinn mun standa frá 12-17 og eru allir íbúar innri Njarvíkur hvattir til að taka þátt í deginum. Reykjanesbær leggur hreinsunardeginum lið með því að útvega ruslapoka sem þarf og mun svo sjáum förgun á því rusli sem safna verður saman á ákveðna staði í hverfinu. Loftrýmisgæsla Atlantshafsbandalagsins við Ísland hefst að 9. mánudaginn 30. maí og þá kemur flugsveit norska flughersins til landsins. Alls munum 70 liðsmenn taka þátt í verkefninu og til viðbútar starfsmenn frá stjórnstöð NATO í UEDM í Þýskalandi. Flugsveitin kemur með 4 F-16 orrustuþotur til landsins. Hótel Keflavík fagnaði 30 ára afmæli þann 17. maí síðastliðin. Af því tilefni var Diamond Suites og formlega opnað, en það á efstu hæð hótelsins og fyrsta 5-stjarna hótelið á Íslandi. Á því eru 5 svítur og stofa. Gestir geta leigt eina og eina svítu eða alla hæðina sem 280 fermetrar. Að sögn Steinþórs Jónssonar eiganda og hótelstjóra á Hótel Keflavík hefur vantað slíka lúxusgistingu hér á landi. Lögður áhersla á persónulega þjónustu við gesti Diamond Suites og daglega reiddu fram morgunverður eftir óskum hvers gests. Þá fylgir Range Rover bíll með einkabílstjóra og möguleiki á einkakokki og einkaþjálfara. Framkvæmdir við svíturnar hafa staðið í 1.5 ár og hvert rými sér hannað. Þegar Hótel Keflavík var opnað voru fá hótel hér á landi
fjöldi ferðamanna aðeins brota af því sem hann í dag og bláa lónið ekki komið til sögunar. Fyrstu gestir hótelsins þegar það var opnað árið 1986 voru sjóstangaveiðimenn og segir hótelstjórinn þann dag hafa farið að mestu í drullu vinnu þar sem þeir geymdu aflan sinn undir rúmum. Hótel Keflavík hefur verið rekið af sömu fjölskyldunni frá upphafi. Fjölmenni sótti framboðsfund Guðuna TH Jóhannessonar, forseta frambjóðanda, í sal Fjölbrautaskólans í vikunni. Guðni svaraði spurningum fundargesta hinn margvíslegu málefni allt frá trúmálum og náttúruvernd til barna og fjölskyldu sinnar. Hann sagði líka margar sögur frá sér og sínum sem tengdust spurningum gesta úr sal. Aðspurður hvernig honum hafi verið tekið í heimsóknum sínum á Suðurnesjum í vikunni, sagði hann viðtökur hafi verið afar góðar. Mér líst vel á hug fólks hér. Ég finn að landið að rísa. Hér var erfitt, kaninn fór, hrunið kom og Suðurnesjamenn lentu jafnvel í meiri vanda en aðrir. En það nánast hvar sem ég fer, það bjartsýni í fólki, það hugur í fólki, það ennþá mörg vandamál að glíma við, en það komin býr í seglin og ég finn þetta í skólunum, þar nú framtíðin, þar eru krakkarnir miklu töffarar. Ég fór í Stóruvogaskóla, fór í skólinni Sandgerði. Maður finnur kraft, maður finnur fjölmenningu, maður finnur að hér standa allir saman. Hér reyna menn að finna og læra af því að standa saman. Þannig að ég kem héðan af Suðurnesjum fíleldur og bjartsýn. Leðum við þökkum fyrir áhorfið, minnum við á aðra miðla víkurfrétta. Vikulegt fréttablað sem dreift ókeypis á öll heimili og fyrirtæki á Suðurnesjum. Víkurfrétta vefinn www.vff.is og fyrir kylfingana þá bjóðum við upp á vefsíðuna kylfingur.is. Nú gólftíðin komin í fullan sving eða þannig. Eldri þætti sjómas víkurfrétta og stök innslum á sjá í háskerpu á vef víkurfrétta og einnig á YouTube undir sjónvarp víkurfrétta. Minnum ykkur svo á að koma má ábendingum áhugavert efni í þáttinn með því að hafa samband við víkufréttir á póstfangið www.vff hjá www.vff.is. Við þökkum frá okkur og sjáumst að vikuliðinni verið sæl.